Iya, akhirnya ramai. Shalom, parhalado pasahaton, selamat hari Minggu tusude ruas namandohoti par mingguonon. Martua ma akanaro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, ima namargoar, minggu naparjolo dung Trinitatis. Topik mingguta sadarion, di taluhon Yesus tondi najahat. Tapujima debata di bagasan lasni roha, taendehon ma, haleluya, tapujima.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anakna gabe pardengganan, taringot tu dosata. Hamu ale akadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikon dohot do hita, masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho, ala di leon ho anakmu nasasadai tuhami, jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis, kupangido hami tuho, sairamoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagogotan. Saya sama dosa nami, dohot pangalasion nami di hatam na badiai. Saya parbadiai marohan nami, mar hite-hite todim, jala pamasuk hami tuhanguluan sogot. Asa pujion nami ho, disiro disaleleng ni leleng na, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangyon mapatik ni debata, ima patik patuluhon, dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna, aihona uhumna dosogot, akan namar sineang di guarna. Dia do lapatani oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangatsi, mar hite-hite guar ni debata, ai dinatar sosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do, si dohonon guar ni debata. Ido sahatna, tong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
tatot potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di banua gijang, hodona patupahon hasesaan ni dosa dihami, halak nadangolon, marhite-hite anak hakolongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan namangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami, di asi ni roham. Alai asa hot rohanami, marha porsyaon, laho manggotapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigay mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon do hata ni Jahoba, unak ko mabiar, ay ahu do siluluhok ko, nunga pola hujo goarmu, au do napunaho, hasangapon ma di debata nagiginjang. Amen. Bibelta hata ni debata turpuk di hari mingguon nienet sian pesalmen bindu 42 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat 12. Pesalmen bindu 42 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat 12 tajahama mar sorin. Pakkalung uton ni jolma di bagas ni debata ende si podaon sian aka anak ni si Kora. Mauas doton diku di debata na mangului. Andigan petol has au asa huida bohini di debata. Molo sapala marningot audisi, jadi use mahu hilala rohakku di bagasan, nauduri au na jolo rap dohot akana torop manopot bagas ni debata, uhut marsuara olop-olop, dohot puji-pujian, rap dohot akana laho marari raya. Tuki dorohaku di bagasan, dibahani marningot doau diho, sian luat martopion Jordan, dohot sian Hermon, sian dolok misar. Alai di parbaga-baga Jahoba do, asini rohana arian, borngin pe saya mamuji jala martangi yang doau, tu debata ni hangoluakku. Nunga magopuhian holi-holiku, lamdi sahi akka musuku doau, ai di pardat dati nasida do ganup ari mandok tuau, di dia do debatam.
ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Oleh Yesus Tuhan kami, mereng kami dari son, binar mahan hidup kami, salut nada di son, saya siroham di kami, saya pangulu amian. Oleh Yesus Tugu kami, asa unang magobe, menangis sesian kami, say porsia masude, say naudi omami, namajaya sasude. Tahat tindakon maha porsiaw tai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahitaman dok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhan ni si Maria, na gabe-gabean sianton di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar bajal doi banak, na tua tu baru, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na malulu dohot namate, au porsia ditondi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria halak senakan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain namandok, mulak mangolu sogot daging, dohot dia ngoluan nasora sudah. Amin. KBG marende naposo bulung sian HKBP Pasar Minggu, laos diuduti naposo bulung sian huriata, diuduti muse punguan ina Kamis.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 22 Juni 2025. Naparjolo, Guarni Mingguta sadarion ima Minggu Parjolo dung Trinitatis. Do tema ditaluhon Yesus tondi na jahat. Napaduahon, partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 di Patupa Huriata do partangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita dienet sian buku sada Tesalonik bindu tolu ayat sada satro di ayat 10 tolu. Do tema satia mangihuton dohot makobasi Tuhani. Atong ria mahita rotu partangyangan ni dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon, ruas na mendaftar ulang, manang ruas na baru dung marhasohotan. Di jalo gabe ruas di Huriata, keluarga Amang Jore Kanijia Asprila Sihombing, Inang Lisda Boru Silaban. Alamat keluarga Jalan SMP Sada 35 nomor 40, Kelurahan Pondok Bambu, Jakarta Timur. Masuk ruas sektor tolu wik 10, NRJ 450. Nasida mendaftar dung marhasohotan. Napaupaton, Warta Dewan Koinonia, A, Seksi Remaja. Sada, di hari Sabtu tanggal 28 Juni 2025, pukul 10.30 WIB, di Patupa Huriata do PA Remaja maringanan di konsistori Gareja, na niuloni Amang Situa Yunpri S. Hutagalung SH MSI, Nats PA di Enetzian Mateus bindu pitu ayat sada satro di ayat 5. Pinangido tusude remaja ni Huriata dohot parguru malua asaria mandohoti acara PAI. 2. Hombartu program remaja tahun 2025 di hari Rabu saat di hari Kamis tanggal 2 saat di tanggal 3 Juli 2025 di Patupa Huriata do Retreat Kategorial Remaja HKBP Pondok Bambu. Maringanan di Villa RDM, Jalan Bukit Pelangi nomor 10 sia, Gunung Gelis, Sentul. Do tema, He Walks and Talks with Me. Dot materi sosialisasi anti narkoba. Wajib diikuti oleh pelajar sidi. Pinangido tusude natoras. Asa disosoi laho mendaftarhon, iana kota remaja dohot parguru malua, laho mandohoti acara retriti, narahubung sada Jeremia Septi Nenggolan, 2, Karisa Ilona Simbolon, Tolu Faith Jacinta Sirait. B. Seksi Perempuan Huria SPH. Hombartu program SPH tahun 2025 di hari Selasa, tanggal 24 Juni 2025, mulai pukul 10.05 WIB, saat tunasidung di Patupa PA bersama Seksi Perempuan Huria tahun 2025, maringanan di Aula Gereja Lantai 2, na niuluhoni Inang Bibelfro Juliani Boru Tarihoran. Pinangido tusude punguan ina Kamis, ina Hanna, ina Gracia, Serenity Female Choir, doot sude parokuan ni Huriata, asaria mandohoti acara PAI. Na palimahon, kunjungan gerejawi, di Minggu Sadarion, tanggal 22 Juni 2025, di Parmingguon pukul sia 30 WIB, Rodo dongata saha porsyaon
ima kor na posobulong HKBP Pasar Minggu na niloni Inang Padita Herlina Rianti Boru Siregar STH. Laho mangebati huriata HKBP Pondok Bambu. Jala patubegeon ende puji-pujian marhite kor. Dung sipul parbingguon di patupado ramah tama maringanan di aula lantai 2. Parhalado do sude ruas di huriata pasahaton. Selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Sayang giat ma marhite harorumuna lamar sangap ma goarni tuhatta. Napaunopon pangapulion di hari Minggu tanggal 20 sia Juni 2025 nanaing ro pukul 12 WIB di Patupa Huriata do Pangapulion tu keluarga Inang Nyonya L Napitupulu Boru Purba. Alamat keluarga Gria Mandiri, Jalan Sentul, nomor AD 15, RT Sada, RW 10 Sada, Kelurahan Jati Makmur, Kecamatan Pondok Gede, Bekasi. Na papituhon, amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di Minggu Sadarion tanggal 22 Juni 2025, dohot di hari Minggu tanggal 20 sia Juni 2025, di Patupa Huriata do Papungu amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Tapasahat matu jolo dung sidung jamita dohot partondingna. Pelian parjolo tolu kantong ima tu huria dohot tu pusat. Amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja tu jolo dung sidung jamita. Atong tapasahat ma peliatai di bagasan Lasni Roha. Na pawaluhon panitia pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Pembangunan rumah Moria baru tahap kedua yang dilakukan dengan swakelola membutuhkan sada orang pelaksana dengan persyaratan sada bekerja full time Senin sampai dengan Sabtu pukul 8 sahatro di pukul 10 pitu WIB. 2. Dapat memahami gambar perencanaan, membuat gambar kerja manang soft drawing dan membuat gambar terbangun as-built drawing. 3. Dapat membuat laporan harian, mingguan, dan kemajuan pekerjaan. Napapaton membuat dokumentasi kegiatan pembangunan, foto dan video, dapat berkomunikasi dan bekerja sama dengan baik. Untuk jemaat yang memenuhi persyaratan di atas, dapat menghubungi Amang Situa Saud Sarido Sinaga atau Amang Situa M. Hutapea, paling lambat hari Minggu tanggal 20 sia Juni 2025. Na pasiahon surat masuk di Jalo Huriata do surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringot undangan pertemuan Ketua Dewan Koinonia se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupa Mai di hari Selasa tanggal 24 Juni 2025 mulai pukul 10 WIB maringanan di HKBP Menteng. Na mewakili sian HKBP Pondok Bambu Ima Amang Situa Insinyur HR Sirait Ketua Dewan Koinonia. Na pasapuluhon ruas nomor sahit di bagasan parsahiton do ruas ni Huriata dapit mangapul hasudungan siahan nungamulak tu bagas nasida dung 3 hari dirawat di rumah sakit Yadika. Ruas sektor Sada Wektolu. Tabuan ma di bagasan Tangyakta asalam tu hipasna di Hilala Roha Nasida. Na pasapuluh sadaon parhepengon. Pelean tu huria godangna 7.021.080 rupiah. Pelean tu pusat godangna 8.187.300 rupiah. Tu desa godangna 1.455.220 sia rupiah. Transitori godangna 10 juta rupiah. Tu panitia pembangunan sia juta 422.000 rupiah.
punguma sude 30 juta 85.612 rupiah. Songoni matikting di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tamasude pakobasion, dohot paleani, bayan sangap dohot puji-pujian di goarni tuhatta. Tabegema marende punguan kor gabungan, laos diunduti punguan ama ni huriata.
di bagasan las niroha tapasahat mapeliata marendema sian bukuende nomor 28 ayat sada dot udutna. Hatani Jehovah, si podame Jehovah, hakaluani, halalas dilua, siya bulero,
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramot ya ka teate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas. Kayak enggak semangat ya. Horas. Ima. Molo marbingu ikon ceria doa teh. Songonau. STH di boto kamu do STH? Dan sarjana teologi ya, STH selalu tampil happy. Apapun yang terjadi tetap, apalagi tua kalansia tenang, love inang love. Ya, sebelum saya membacakan firman Tuhan pada hari ini, Parjolo naing patadaw diri alana lo bisa 25 tahun do dakya musia utuson. 25 tahun nasal po do audison. Tahun siap Lucia mak. Ia guarhu pandita Herlina Siregar. Suami saya Marga Sibarani, tentunya yang paling ganteng lah di ruangan ini semua. Di pasu-pasu tuhata tuhami opat dakdanak tolu boru sada bawa. Ngamagodangon. Napay mahon hela do para main nama. Atik beha itaboy martodong ate. Ngakarejo sude. Jala ngamar pahopuaw. Ya. Berengon do poso. Ape ngamatuaw. Ya. Penampilannya menipu. Jadi molo dihapad di tahun nunga 34 tahun mau. Yala di usia nunga masuk lansia. Tokinay nama masuk pensiun. Alani do amang inang di perjumpaan kita yang mungkin ada yang baru pertama sekali, ada yang sudah kenal. Atas nama keluarga Sibarani, atas nama HKBP Pasar Minggu Sude Padi Tanang Parhalado juga ruas yang diwakili oleh Naposo Pasaton Matuhita Saluhutna. Selamat hari Minggu Madihita. Nagabe turbuk dihita di Minggu Tasadarion Imasian Lukas bin Dualu Mamuka Maisian ayat 26 sahatu ayat 30 sia songonon madidok partodi nahodar di Gadara. Marlayar nasida tuluat Gadara, tondokon ni luat Galilea. Asadung terdarat ibana, dapot sama sada halak isini hutai, partodi nahodar. Nunga naniae lelengna, dang olo be marabit jala dang olon mian di jabu, di akka parbadaan do ibana. Alay di si di ida Yesus, mangaguki bana manukap di jolona. Jala gogoma suara naman dok. Marhuwa hotuau Yesus anak ni debata nasun timbul. Welek-elek ko unang ahu arsahi. Ay di dok kon Yesus doton di nahodari ruar sian jolmai. Nunga jot-jot disoroi ibana. Gabe dirate jala dibeakon halak ibana laho mangaramoti. Alay dirapun iton di ido aka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan. Disukut Yesus ma ibana. Aise guarmu. Gabridok ma loksado guarhu. Ay torop dotod di najahat sorang tu ibana. Laos dielek-elek nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alay adong madisi di robiani babi sapunguan na balga na mantiapali gabe dipangido asa di luas nasida mamongoti akai jadi dioloi ma. Gabe ruar matod di najahati sian jolmai dibongoti ma aka babii jala marburbur ma nasapunguan babii sian rura tutao laos mate mogap. Alay dung di ida aka parmahanina masai maporus manasida. Di baritahon may di huta, dohot di akaladang. Gabe luar manasida marnida naung masay,
didapoton ma Yesus. Jadi jupang nasida ma halak najahati marabit jala maroha hudul di lambung nipat ni Yesus. Jadi hatahuton ma nasida. Alay akan namar ni dasai ido pabuahon tu nasida pangalaho ni hamamalum ni nasinorangon ni akatod di nahodari. Jadi dielek-elek saluhut pangisini luat humaliang gadara ma ibana asa sumurut sia nasida. Ay biahat ton situtudo nasida. Laos bongo tu parau ma ibana lao mulak. Dielek-elek halak na tinadikon nito di najahatido ibana naing donganan na ibana nian. Alay di palao do ibana nin nama. Muli maho tujabum. Pajojor masa luhut na binay ni dibata tuho. Jadi laho do ibana dibaritahon ma disandok hatai nasa na binahin ni Jesus tu ibana. Ido sahana. Hamuna inang amang napo sebulung na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Saya mau bertanya dulu, ini napo sebulung bisa bahasa Batak atau tidak? Ada yang menggeleng, ada yang bisa. Kita campur ya. Kita campur ya, kayak bubur kacang hijau ya. Berbicara tentang Tondina Hodar. Molo di bagasan ngulutan na jolo di halak Batak. Jot-jot doon terjadi. Masalahnya adong do naman dokon toho dui adong nabinay-nay dui inna. Ale molo diturpukon toho do toho. Adong masa halak dikuasai Tondina Hodar. Molo tajaha evangelium naopaton ahdo tahe evangelium naopati Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Naopaton. Di Pabuado di bagasan cerita ni turpukon sian desa tu desa, sian kota tu kota, sian kampung tu kampung nunga di dalam ni Yesus. Dijupangi Yesus do segala bentuk manusia. Segala bentuk kehidupan. Naing membuktikan bahwa Yesus sanggup menjangkau sampai kepada tempat-tempat di mana orang-orang semua berada. Kita bisa katakan bahwa pelayanan Yesus tidak terbatas karena tempat, ruang, dan waktu. Peristiwa Yesus mengusir roh jahat ini terjadi di tengah-tengah atau di tanah orang Gerasa yang terletak di seberang Galilea. Di TKI baru dope Yesus rap dohot akasi siana mendarat. Siana berlayar di Danau Galilea. Hamuna kadongan saporsian di bagasan Kristus Yesus. Jelas terlihat di son apa yang mau dikatakan tentang kedatangan Yesus atau misi. Buah sama ikon sahat ibana sian Galilea tu Gerasaun pitor adong masalah. Misi Yesus di son iman naing membebaskan semua orang dan mendatangkan damai sejahtera Allah di segala tempat. Kuasa Allah dinyatakan kepada semua orang. Tidak melihat apakah dia kaya atau miskin. Apakah dia terhormat
atau dia tidak terhormat. Apakah dia rajin ke gereja atau tidak. Itu tidak melihat tempat dan situasi. Di sini Tuhan mau menyatakan kepada semua orang dan kepada semua tempat supaya kita meningkatkan rasa percaya kita kepada Tuhan. Tuhan mau menunjukkan siapa yang percaya maka kuasanya akan terjadi dalam kehidupan kita. Kehadiran Roh Kudus dalam diri seseorang itu memang bisa berkuasa, mengubah hidup seseorang. Saunari suku-suku Tuhita. Porsia dohita di pambahenani Tuhani. Kisah taringotu Yesus na mengusir todinahudaron. Ima naing patuduhon na berjumpa do Yesus dot alak gerasa alai asa pungu jolo-jolma. Dang nasoboy di jo Jesus sahalak gerasaon nahonato di nahodar. Alay niyan memang ikon di boto jolma do. Dang adong huaso na tatibbo selain huaso ni Tuhan Yesus. Idombain di dapotom ma dipakaluar mato di nahodari yang tadinya tidak memakai baju kemudian memakai baju. Boleh handphonenya disimpan semuanya? Kehadiran Yesus di bagasan ngoluta itu yang mengatakan kepada kita bahwa Dia yang berkuasa kalau kita percaya. Bagaimana cara kita mempercayai Yesus? Sama seperti pepatah nama dok tak kenal maka tak sayang. Kita kenal dulu songon dia do pandonganon ni Kristusi. Songon dia do pangaramotionna, pasu-pasuna, asini rohana. Berani kita mengatakan bahwa kita hebat seperti ini karena kita yang bisa jaga makanan kita. Sama mora HP hita, mololomo rohani Tuhan Yesus dibuat do. Hal na paling utama na ikon taula ganup manugot mandok mauliate. Di Sidungo, Boido Tadege, Lante, Boido Mardalan, Jala Boido Taidaka, Dakdanak Pinoparta. Godangan don waing jolma modom, laus Sodungo bimanogot ate. Torditaruho tu pondok Ranggon, dangi. Olo Boido Pedungo, ima. Apakah kita bangun pagi itu enggak kita rasakan bahwa itu adalah perbuatan Tuhan? Harus. Songonido nang di bagasan turpukon. Naing dipatuduhon bahwa Yesus adalah anak Allah yang maha tinggi. Berteriak mahalak nahonaton di nahodaron. Jangan siksa aku. Kemudian Yesus mengeluarkan todindaho dari sian pamatang ni bawawon. Dilemparkan matu turise tu babi. Roma jol madisi. Buasa bolokonomo tu babi ih. Aha mana neng berengota. Lebih baik menyelamatkan satu orang menjadi percaya kepada Yesus. Sama halnya dengan kita. Kalau ada di antara kita yang benar-benar memberikan hati untuk gereja, masa tidak dicari
Walaupun dia sakit, pasti kita akan cari. Tetapi di sini latar belakangnya berbeda. Tujuan Yesus di situ juga saat itu mau menunjukkan kepada orang bahwa dia punya kuasa mengeluarkan tondi nahodari. Asal longgang jol mana mamereng di si hati hai. Jala ditiki. Nah dipakaluar Yesus. Godang do akka setan-setan na asing tunduk di boto hamudo inang mulut ajaha ceritaun secara asli adong do pembicaraan antara tondi nahodar dohot Yesus ahamai asa unang be disiksa. Ternyata tondi nahodari mabiar do tu Yesus. Salah satu topik yang paling penting. Ujungnya tondi nahodari mabiar tu debata ala niaha. Allah memang kuasa Allah di atas segala galanya. Dang bui tondi nahodari berkuasa. Allah nido tiki disukun ibana isi do guarmo ama di dokon isi guarna di dokon hata batakna loksa molo dalam bahasa Indonesia di dok legion artinya loksa beribu-ribu. Kata ini menunjukkan jumlah pasukan militer Romawi antara 3.000 sampai 6.000 pada saat itu. Jadi mereka itu kebanyakan kerasukan setan. Alai sude tondi nahodar ditikina merasuk loksai legion pasukan militeri tunduk tu Yesus. Hamuna kadongan sapurca di bagasan Kristus Yesus. Jangan pernah meragukan kuasa Tuhan. Nuai kita mardongan dope hita tuto dinahodar adong dope hita namardatu nuai ngon di boto hamu do datu tahe dang tutu datu dang tutu dongan amu dope sidang tutui. Anak naposo enggak ada ya. Walaupun belum dapat rokap, serahkan kepada Tuhan. Sekalipun tidak dapat kerja, belum dapat kerja, tetap bersabar. Enggak perlu pergi ke paranormal. Akaita ina, cucut doa menjaha. Aka komentar baik di YouTube, Facebook. Akai naon dang pos rohana tu aka amata na keluar tor dibae ma aji-ajian na asa moladong boru-boru nama mering ibana manggigi dang ulo jonok-jonok asa holan tu istrina amang tahe suami saya ganteng inang dakya mabiarau holan sana do ba molo macam-macam ibana 5 do na tinggal hon ibana dangi sonari dang 5 be nga pitu be dangi 4 geleng onom 4 geleng na pahopuna helana ida pula mabiarau kita kasih kepercayaan songon ini nang nuaing aka ama molo tabereng aka YouTube nuaing semua menjurus kepada bapak-bapak maaf ya amang. Suami yang tidak sayang istri, rezekinya terhambat. Ingat tong danginang. Suami yang kasar kepada istrinya tidak dapat berkat. Mudah-mudahan semua ama mamereng aka YouTube ya teh. Asa bangga hita songon ina.
Karena kami ini perempuan yang luar biasa. Tondi nahodar nuaing narotu hita dang dalam bentuk setan. Tondi nahodaron rotu hita dalam bentuk niat jahat kita kepada orang lain. Gabesi boli sondo hita. Hea dohami marhuria di sada huria. Begitu masuk jabuni ya, di ginjang ni jabui adong tempel-tempelan tulisan Arab. Ado lapatan nunnya menjaga jabu amang tahe. Ibai maroda jabu muna mololau tu dia dibuang mak. Marhua ma dijaga-jaga jabu. Apa yang kita takuti? Molo porsia hita songo na didok diturpukon. Kuasa manang ahape na satu hita kuasa gelap. Toni nahodar dang mampu. Ay nga dibungkus tutup semua. Di bagasan ton di porbadia. Isi na naing mangalo kekuasaan Tuhan. Adong? Kan ada dibilang dalam bahasa Indonesia. Jika Tuhan di pihak kita, siapakah lawan kita? Enggak ada yang berani. Kuasa roh jahat mendatangkan penderitaan ido. Jadi molo mardongan hamu tua kadatu satoki doi sonang. Nggodang do manarita. Alai kuasa ni Yesus mendatangkan damai sejahtera saleleng ni lelengna. Karena orang yang dirasuk setan itu hidupnya ada dalam penderitaan. Dia akan diasingkan, bahkan molo tabereng nuaing akan naritik, unang maju kerasukan setan. Dianggap ritik nuaingon ngapitor dipasung dangi. HP dang menolongi, lam ritik do dangi. Apakah kita masih bisa memikirkan hal yang terbaik? Sama halnya dengan kehidupan nyata. Ini untuk anak-anak nih. Kami orang tua bisa mengurus 4, 5, sampai 7 anak. Tapi 4, 5, 6, 7 anak tidak bisa mengurus satu orang tua. Toho doinang tangis dona tuai dang di telepon kamu, dang di suku kamu. Sudah makan, Mak? Lagi ngapain, Mak? Jangan lupa makan. Hola nih pe telepon, sonang dorohamu nainang. Aku ya Mang, berek kamu Mak. Hanya dengan kata-kata itu orang tua bahagia. Jangan udah karejo punya gaji lantas sombong. Mamanya minta, mama nih mata duitan minta duit mululu. Nasu di botoho udah perjuangan hami akaina. Melahirkan kalian ke dunia itu berjuang. Hidup dan mati. Tiba-tiba kalian bilang, aku juga gak mau dilahirin. Batahe. Gak berbalik-balik bejol manuaingon. Ya, saya tidak percaya dengan kata orang. Di sini ada 2 naposo. Saya percaya apa kata Yesus. Coba kalian 2 naposo. Ucapkan dulu hukum yang kelima. 1, 2, 3. Itu inti. Siapa yang menghormati orang tua, dia menghormati Tuhan. Siapa yang menghormati orang tua dan tidak membuat orang tua berair mata, hidupnya akan sukses. Mau? Siapa yang menyakiti hati orang tua, cari kerja, jodohnya pun akan susah. Itu intinya. Siapa? Kita juga di sini orang tua yang masih punya orang tua. Apalagi ini ya kaparomai na tenang. Olo mangido hepeng si matua unang muruk-muruk kamu. Ay molo nga mate si matua dang adong besileho no tuna sida. Molo alan 200 300 tale may. Ujungna alanin nata hormati do na tua-tua, ya anak kota do dipasu-pasu tuhata. Kalau mereka ini sukses berhasil itu karena kita menghormati orang tua kita. Dan anak-anak itu juga dituntut. Kalau sudah
sukses, jangan pernah lupa. Yang membuat kalian sukses itu bukan hanya usaha kalian, tetapi doa ibu. Di doa ibuku, namaku disebut. Itulah orang yang dirasuk oleh Tondi Parbadia. Mangulahon lomo ni rohani debata. Mangulahon las ni rohani sude jolma. Kalau tidak bisa bikin orang lain berbahagia, jangan bikin orang lain menangis. Hamuna kadongan sa porsian di bagasan Kristus Yesus. Kita memiliki panggilan untuk menyaksikan kuasa Tuhan. Menyaksikan pengalaman haporsiota. Ini adalah perintah untuk orang yang percaya. Kesaksian dan pengalaman iman kita, ini yang akan membuat kita semakin diuji dan kita kuat. Kenapa kita bisa diserang oleh Todina Hodar? Alagaledo haporsiauta. Sama itu dengan tangan ini. Kalau dia kita kepal, moladong namasa, gugudo tanganon, mangalo musuh. Ale molosanga do terbuka, Roma ajaran opung siadui, Roma sianon masuk paranormal, Roma jin sianon, adong ma opung siadui, gabe mordong maibana dang riboto be. Gabe lilu ma. Molohot do haporsiaw tatutuhan ni, kita tidak akan pernah terganggu. Songon ikan di laut kecil, dia bisa bebas marlang itu dia dan ngadong pengaruh nih kadar air garam atau ombak besar, dia tetap bisa bebas marlange. Ale molosa nggak mate sadari udah nih ikan nih, apa yang terjadi? Ikan itu akan membusuk. Sarupa doat hapor siautai. Molo mangolu do hapor siauta, danga dong nabui to di nahodar satu ngoluta. Molo mangolu do hita di bagasan Tuhani, jala pos rohata di Tuhani, tidak ada yang bisa mengalahkan kita. Unak kolan kata-kata mutiara, andalkan iman. Malo nai ho mandok ko ni. HP holan ro paru kilon ngator madeli ho. Torido koko da urang adong Tuhani. Buado Tuhan. Udok kodo malu malibuha sa mate. Jangan marungut-ungut. Selalu bersyukur. Karena hidup ini berjalan sesuai dengan arus yang ada, ya. Digambarkan hidup ini seperti sungai yang berjalan. Pernah nggak kita lihat arus sungai berbalik? Terus berjalan mencari muara, laut ataupun danau. Dia akan jalan terus mencari yang lebih besar. Hidup kita juga begitu. Udang dohita dalam pergumulan. Dakwalak kamu nang pedison happy au. Itu karena saya percaya Tuhan ada bersama dengan saya. Undang pula mabiar hita dia kasahit. Dak pula si pajujur-jujuron sakit. Dak pula si pabuah-buahon mangalang obat majuaw, banga lansia. Semua lansia tidak ada yang lepas dari obat. Molo akas naposo bulungon bere kamu matasna, lipstick badak dot minyak wangi. Ale molo lansia ay sina minyak angin, obat. Ale pos rohanang si songoni. Au sonang doro aku mamereng akalan sian waeng hadir di gereja. Karena itu adalah kebahagiaan. Bui sahat tu bagas joroon dalam perjuangan perjalanan nang pelangkah tertatih-tatih alai bui do marsao rap doho Tuhani. Hamuna inang amang yana konami na po sebulung di minggu dung Trinitatisan naing dolam nyata, semakin nyata bagi kita betapa kuat kuasa Allah itu sangat luar biasa. Allah Trinitatis, Allah sebagai pencipta langit dan bumi. Yesus Kristus sebagai penyelamat penghapus dosa-dosa kita. Roh Kudus yang menguduskan kita, yang menolong kita di dalam setiap menaklukkan apapun yang kita hadapi dalam hidup ini. Jadi oleh karena itu kita diajak bahwa Roh Kudus akan menghibur kita. Tuhan sanggup melakukan apapun.
Tahun di nahodar tekuk lutut di hadapan Tuhan. Dan mendokon unang be siksa au. Kita tidak tahu bagaimana cara Tuhan mengeluarkan tahun di nahodari. Dalam kenyataannya beberapa pandangan teolog kita ini mengatakan bahwa Tony Nahodari merasa tersiksa karena dia tidak punya tempat, diusir oleh Tuhan. Marilah kita tunjukkan songona di dok epistel tadi ya. Tahu nggak bahasa Indonesia epistel kita tadi itu tuh yang sering kalian nyanyikan. Seperti rusa rindu. Rindu engkau, kaulah Tuhan. Rindu menyembahmu. Lanjut. Yesus, Yesus. Yesus, Yesus, kau segalanya. Dengan lagu ini kita harus katakan bahwa memang benar Yesus adalah segalanya bagiku. Seperti kerinduan jiwa kepada Allah, sebagaimana yang dinyatakan tadi dalam epistel Bani Korah, ya, seperti rusa yang merindukan sungai yang berair, demikian juga jiwaku merindukan Engkau ya Allah. Kerinduan kepada Allah kita ini kita tunjukkan melalui datang, turut berpartisipasi, aktif dalam segala kegiatan pelayanan di gereja, menyaksikan pengalaman iman kita yang kuat. Kita datang bukan karena mau kur saja, tapi kita datang mau dibentuk oleh firman Tuhan, kita mau ditegur oleh firman Tuhan, molona didok, moladong parjamita, hona jamita na Tuhamu unang dokon, namanyindir tuau dui, daong. Alana hatani dibata, tajom songon podang si dua, baba, tusod do parjolo, dang natusan, tusod do parjolo, tuau do hatai, baru pe tuna manangyakon. Jadi tidak ada firman Tuhan yang menembak, yang menusuk. Tapi kalau memang kita dikuasai oleh roh Tuhan, firman itu kena dalam hidup kita, yaitu kita jalankan. Jadi bagi amang inang, soal pergumulan rumah tangga pasti ada. Anak-anak juga soal pergumulan pekerjaan, jodoh, dan juga segala hal yang ada pada kita serahkan, kita yakinkan bahwa Kristus adalah segalanya bagiku. Sehingga tidak ada lagi todi nahodar songgop manang tu ICP molo ibana rapon Yesus. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Dipaingot hodo kami. Patuduhon nahodo segalanya di dalam ngolu nami. Asa lam tutang nahami di bagasan hapor siaon. Jala mampu kami mengadopi akan masa di bagasan ngolu nami tanpa harus dengan emosi. Manang ahape na masa di bagasan ngolu nami, mulo naung ido di surat toko tu kami, hujalo kami do Tuhan. Alay lehon madihami, hagogoon, hapistaran, habisuhon, lau mengadopi akan masa di ngolu nami. Di aka ruasmu Tuhan naro, di tikion pasu-pasu kami saluhut na tarlumobi madina tua-tua nami lansia. Nah hadir di garijaon tambahon ma pasu-pasu hagogoni nasida tarlumobi tambahon ma nang silas ni rohana sida. Asa di namandalani sisa ni ngolo namion akalansia di bagasan las ni roha mami rapon ho Tuhan. Aka keluarga nama kasih holi lume-lumem. Tung tangi maho Tuhan di sihol ni rohana sida. Di kehadiran dak-danak di tonga-tonga rumah tangga.
jala di akka natoras na masihol di jo opung tung tangi Tuhan di lungon ni rohana sida di pangiduan na. Ngolotung adong nadinggan pamatang na nuengon pasu-pasu ma leon hai pason di ibana satu hari-hari yang ditunggu. Akaya nakon namin na so dapat karijo dope. Pasu-pasu ma leon kemudahan. Songonin ng keluarga na konapeaka na mga lulipar karijuan. Homana patuduhon. Jalan kemudahan lau mandapoton aka parkarijuan. Asaboy mencukupi keperluan biaya di rumah tangga. Yan ako nami, boru nami na so dapot pasangan, rokap na, pangidohami masyako Tuhan, lehon, na dumenggan menurut Tuhan, unang nadinggan di hami. Asaboy aka pasangan-pasangan Tuhan, menciptakan keluarga Kristen yang harmonis, keluarga Kristen yang takut akan Tuhan. Ya anak nami naung lulus sekolah di perguruan tinggi Nuaingon Mauliate. Ya anak nami na so dapot sekolah dope Nuaing. Na TK tu SD, SD SMP, SMP tu SMA, SMA tu perguruan tinggi. Tungtu dia penasida sekolah. Patuduhon mak keberhasilan nasida. Ay saluhut nahu dalani hami di bagasan ngulu nami. Sa guru di lomoni rohamdo Tuhan. Akka hami keluarga nadong dope pergumulan, masalah pribadi, masalah pelayanan, masalah hati, homa Tuhan. Na mangurupi hami di pergumulan nami. Lehon solusi di hami saluhut na asabui. Hami di bagasan hamoleateon di kehadiranmu. Dia karuasmu na di bagasan parsahiton, baik di rumah sakit, manang di jabu pe, leon maha mamalum di nasida, asabui toktong nasida marlas ni roha, mamuji pasangapon guarmu nabadia. Dia karuasmu na mga lehon, persembahan, ucapan syukur, tuhuria, tabay madinasida 100 kali lipat. Asa toktong di bagasan las ni roha nasida pasahaton, silas ni roha nasida, marhite, pelean na pinapunguna sida. Dia ka keluarga-keluarga Tuhan na mempersiapkan pernikahan anak boru noeng lehon ma dinasida kemudahan dalam proses semuanya. Tuhan pasu-pasu sudah parhalado di son amang padita inang Bible Fro asa homa na mangaleon kerjasama nauli asa boy toktong marsaringar guarmu di tunga-tungani huriamon Tuhan jala tarpasu-pasu sude ruas ni huria di son dinamulak pehamisian ingananon pasu-pasu hami asa mabuan pasu-pasu na godang imaroha na sonang na siyakko padao masyak kami pikiran-pikiran negatif asa boy hami Tuhan pos roha jala porsea olak kodo Tuhan keselamatan nami jala hodo nama masu-masu kami. Molotung adong kami Tuhan nuaing di bagasan pergumulan menunggu hasil rumah sakit tongma tuho Tuhan leonokku lehonomu tu akadongan namion asa sabar nasida jala tung ahape hasil sian dokter saluhut na gabe pahoton haporsion nami porsia kami disudi pambayananmu. Tuhan mau lihat tema disudi asini roham dot pasu-pasu nong sahat Tuhami. Sesa jumolo dosa nang pangalasion nami. Di bagasan unduk dot serep ni roha martangya kami tuho jalo matang yang nami asi maroham. Amin. Tapuji Tuhata, huta pasat ma peleata tu pembangunan. Coba di mata tadung, bertanu bertuata, musuh tak ikut taludu, di
Lehon ayat 2 jongjong mahita saluta. Tatangihon ma peleata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Odo haroron ni salut si leon-leon na denggan dot nasa libasan na maliutus. Upasat hami masyanan ni lehomi tu hami pela nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus si jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilianon. Patimbulhon harajon muritongatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan hami godang ni si leon-leon itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di Banua Ginjang, say pinadbadia magwarmo, say Roma harajonmo, say South Malomone Roham di Banua Tongahon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongar namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajan dan agaku radia sangapan saleleni lelena Mulak mahamu di bagasan dame, jalamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasarhon ma tondina. Di pasarhon madamena tu tondim. Amin.